Bonjour les élèves. Le sujet de notre leçon d'aujourd'hui, c'est l'Ukraine, un peu de géographie. Добрий день, діти. Тема сьогоднішнього уроку – Україна, загальні відомості та географічне положення. Pendant cette leçon, nous apprenons avec vous quelques notes sur l'Ukraine et aussi la situation géographique de l'Ukraine. На цьому уроці ми розглянемо географічне положення України та вивчимо загальні відомості. Regardez s'il vous plaît la carte d'Ukraine. Подивіться, будь ласка, на мапу України. Nom officiel République d'Ukraine. Офіційна назва Республіка Україна. La capitale Київ, plus de 3 millions d'habitants. Столиця Київ, більш 3 мільйонів жителів. Монне гривна. Грошова одиниця гривна. Langue officielle ukrainien. Офіційна мова українська. La superficie 604 000 км². Площа 604 тисячі квадратних кілометрів. La population environ 48 millions d'habitants. Населення приблизно 48 мільйонів жителів. Le drapeau bleu et jaune. Прапор блакитний та жовтий. L'hymne national, l'Ukraine n'est pas encore morte. Гімн ще не вмерла Україна. Fête nationale, le 24 août, anniversaire de la déclaration d'indépendance, 1991. Національне свято, 24 серпня. Il y a 4 grands fleuves, le Dniepr, le Bug, le Donets et le Dniestr. Є 4 великі річки – Дніпро, Буг, Донець та Дністр. La montagne la plus haute se trouve dans les Carpates. C'est le mont Goverla, 2081 mètres. Найвища гора знаходиться в Карпатах. Це гора Говерла, 2081 метр. Les 3 villes les plus grandes sont Kyiv, environ 3 millions d'habitants, ainsi que Kharkiv et Dnepropetrovsk, qui ont plus de millions d'habitants. 3 найбільшими містами є Київ, приблизна кількість жителів 3 мільйони, а також Харків та Дніпро, чиє населення приблизно 1 мільйон жителів. Écoutez s'il vous plaît le texte un peu de géographie. Прослухайте, будь ласка, текст трохи географії. Ouvrez s'il vous plaît vos cahiers et écrivez la traduction de ces textes. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть переклад цього тексту. Un peu de géographie. Трохи географії. L'Ukraine est un pays de l'Europe orientale. Україна – це європейська країна. Київ est sa capitale. Столиця Київ. L'Ukraine a déclaré son indépendance le 24 août 1991. Україна задекларувала незалежність 24 серпня 1991 року. C'est la fête nationale. Це національне свято. Le drapeau ukrainien a 2 couleurs, le bleu et le jaune. Прапор України
має два кольори – блакитний та жовтий. Les montagnes les plus connues sont les Carpates. Найвідоміші гори – це Карпати. Le point culminant de l'Ukraine est là, c'est le mont Говерла, 2081 mètres. Найвища точка України – це Говерла, 2081 метр. Les quatre plus grands fleuves sont le Dnipro, le Буг, le Донець et le Дністр. 4 великі річки – це Дніпро, Буг, Донець та Дністр. L'Ukraine est aussi un pays avec des côtes magnifiques. Україна – це гарна країна. Au sud, il y a la mer Noire avec de beaux paysages de la Crimée. На півдні є Чорне море з гарними кримськими пейзажами. Les pays voisins de l'Ukraine sont la Moldavie, la Roumanie, la Hongrie, la Slovaquie, la Pologne, la Biélorussie, la Russie. Сусідні країни – це Молдова, Румунія, Угорщина, Словакія, Польща, Білорусь та Росія. Je vous prie de faire cet exercice. Я вас прошу виконати це завдання. Qu'est-ce qu'il faut faire dans cet exercice? Що потрібно виконати у цій вправі? Il faut répondre si c'est vrai ou si c'est faux. Необхідно дати відповідь, чи це правда, чи це неправда. S'il vous plaît, будь ласка. L'Ukraine est située en Europe centrale. C'est vrai ou c'est faux? La fête nationale de l'Ukraine est le jour de l'indépendance. C'est vrai ou c'est faux? En Ukraine, il n'y a pas de montagne. C'est vrai ou c'est faux? Au nord de l'Ukraine, il y a la mer Noire. C'est vrai ou c'est faux? La Crimée se situe au sud du pays. C'est vrai ou c'est faux? Les pays voisins de l'Ukraine sont la Moldavie, la Roumanie, la Hongrie, la Slovaquie, la Pologne, la Biélorussie et la Russie. C'est vrai ou c'est faux? Écrivez s'il vous plaît vos réponses dans vos cahiers. Напишіть, будь ласка, ваші відповіді в зошити. Vérifions s'il vous plaît cet exercice. Перевіримо, будь ласка, цю вправу. L'Ukraine est située en Europe centrale. C'est faux. C'est неправда. L'Ukraine est située en Europe orientale. La fête nationale de l'Ukraine est le jour de l'indépendance. C'est vrai. C'est правда. En Ukraine, il n'y a pas de montagne. C'est faux. C'est неправда. En Ukraine, il y a des montagnes. Au nord de l'Ukraine, il y a la mer Noire. C'est faux. C'est неправда. Au sud de l'Ukraine, il y a la mer Noire.
La Crimée se situe au sud du pays. C'est vrai, c'est правда. Les pays voisins de l'Ukraine sont la Moldavie, la Roumanie, la Hongrie, la Slovaquie, la Pologne, la Biélorussie, la Russie. C'est vrai, c'est правда. Votre devoir, s'il vous plaît. Ваше домашнее завдання. Texte, un peu de géographie à raconter. Texte, трохи географії розповісти. Exercice par écrit. Вправу виконати письмово. Qu'est-ce qu'il faut faire dans cet exercice? Що потрібно виконати у цієї вправі? Trouve la fin de chaque phrase. Потрібно знайти продовження речення. Les montagnes de l'Ukraine sont. Les fleuves ukrainiens sont. Le mont Goverla est. Au sud de l'Ukraine, il y a. La Moldavie, la Roumanie, la Hongrie, la Slovaquie, la Pologne, la Biélorussie, la Russie sont. Au revoir. До побачення.